Jadi boha di hamuna suhut nami, nga boi be tapungka? Nga boi be? Pinangido sian parhalado, molo tung adong na parisap, annon ma tasambung ate amang. Halo, tes satu dua. Halo. Tong do ba? Pastel jo. Iya, oke. Hot do? Nah. Jadi songon i ma nang di hamuna amanami, inanami. Asa tapungka ulaon kebaktianta di bagasan manogot on, taparade ma ngolunta rap dohot rohanta, tapasonang ma, tapungka ma masuk. Huria ni Tuhan na hinaholongan, marpungu do hita nuaeng di inganan on. Hombar di dos ni roha dohot gokhon nang joujou ni sude pomparan ni Ompu Pangabur Raja Silitonga boru Hutabarat, na laho mangarasmihon tugu ni Ompu Pangabur Raja Silitonga boru Hutabarat. Andorang so tarasmihon tugu i, jumolo do pungkaonta kebaktian, asa mardalan di bagasan dame dohot las ni roha nang hasonangan hita mangulahon ulaonta sadari on. Ulaon nomor dua ma on na tumimbo di hita halak Batak. Jala marhite on, ulaon on, boi ma botoonta, intap ni naung sadia garis keturunan ni ompunta i sahat tu sadari on. Nunga torop maribor be hamu pomparan ni Ompu Pangabur Raja Silitonga boru Hutabarat, na tading di pangarantoan nang di bona pasogit on. Sada do rohamuna patupa tugu ni ompumuna, naung pinaulimuna di ari naung salpu. Jala sian angka luat na ualu inganan pangarantoanmuna i, ro hamu tu bona pasogit on, patupa peresmian ni tugu i. Jala laos diontang hamuna hulahulamuna dohot huria nang pemerintah setempat. Anggiat marhite ulaon on, dapot di hamuna sude pomparan ni Ompu Pangabur Raja Silitonga boru Hutabarat hahipason, ganjang ni umur, dohot nang angka pangabahan di angka parsaulian na denggan di ganup luat ni ingananmuna. Antong tapaserep ma rohanta marhite haunduhonta marsaor, marsomba tu Debata, asa maringanan Tondi ni Tuhan i mangarajai hita di ngolunta, lumobi di bagasan sadari on. Dibahen i jou Tuhan i, asa saor raphon hita, martangiang na hohom ma hita di bagas rohanta be. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on, dipasaorhon ma damena tu tondinta be. Amen. Rap ma hita mandok tangiangta i. Ale Jesus Tuhannami, bereng hami na dison, pinormahanmi do hami saluhutna na dison, sai asi roham di hami, sai pangolu hami on. Amen. Tapuji Tuhanta, marende ma hita. Puji ma Jahowa ale tondingku, jala nasa rohangku di bagasan mamuji goarna na badia i. Ibana do manesa dosam sudena, Ibana pamalum angka sahitmu sudena. Ibana pamahap roham marhitehite denggan basa, asa mulak poso ho songon pidong rajawali. Ibana do pabotohon angka dalan tu si Musa, tu angka anak ni Israel angka pambahenanna i. Martangiang ma hita. Ale Debata Jahowa Amanami na marhabangsa di banua ginjang, mauliate mardongan pujipujian ma husombuhon hami na punguan tu adopanmu. Di siala asi dohot denggan ni basam do na mangihutihut ngolunami sahat tu bagasan tingki on. Lumobi ma di sude pomparan ni Ompu Pangahu Raja Silitonga boru Tabarat na hinan. Dilehon Ho do di nasida hasadaon ni roha nang angka pangabahan na uli. Marningot nasida di poda ni ompu nasida i nang hatam na mandok: Ida ma dengganna i jala ulina i, molo pungu sahundulan angka na marhahamaranggi. Marpungu do hami nuaeng sahundulan ro sian ganup luat nami be, pomparan ni Ompu Pangahu Raja Silitonga boru Tabarat. Pasahathon mauliate ni rohanami di panumpahionmu di ngolunami, laos mangidohon tu adopanmu, asa tung lehononmu dohot tambahononmu angka pasupasu i di hami. Pasupasu ma Tuhan sude pomparan ni Ompu Pangahu Raja Silitonga, lehon di nasida hahipason, gabe angka na niula, sinur nang angka na pinahanna, jala tamba angka pangkat di nasida di angka parkarejoan nasida be, huhut pasahatonmu habisuhon nang hapistaran di angka parsingkola, jala lehononmu hagabeon di tubuan ni anak dohot boru na so gabean dope. Ro ma Ho ale Jahowa Debata mangantoi ulaonnami sadari on, di bagasan tondi pardame i, di rohanami ganup marsadasada, marhitehite Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Marende ma hita. 792. Pasupasu hami. Martangiang sian pomparan ni Ompu Pangahu Raja Silitonga. Tapasada rohanta, tapasonang martangiang ma hita. Ale Jahowa, mauliate rohanami di Ho, naung mangalehon Ho sahangoluan, sian mamungka di bortian hami on sahat tu hasosorangnami, mangolu hami di portibi on. Ditumpaki Ho do natorasnami, pinompar ni angka ompungnami, marsundutsundut didongani Ho do hami. Marningot do hami di asi ni roham, na so mansadi sian tingki na leleng na uju i, mamungka panompaon ni portibi on, sahat tu hami saonnari. Tuhan, pomparan ni ompunami Pangahu Raja Silitonga, boru Hutabarat. Boi hami rap marpungu marhite tahi sada ni roha dohot holong. I do pinarsinta ni rohanami, molo tung huingot hami angka ompungnami, na umpompar hami, Ho do Tuhan sipujionnami. Alai huingot hami pasupasumi naung sahat tu hami. Andorang di ngolu ni angka ompungnami i, nunga diajari nasida hami marpangalaho na denggan, marroha na torang. Jala dihilala rohanami panuturion sian Tondim Tondi Parbadia. Marsangap ma Ho Jahowa marhite ulaonnami sadari on. Dao ma angka sibolis dohot angka panggunturi, jala hot ma haporseaonnami tu Ho. Ai ndang na holan jongjong boti hami saonnari, naung pinasupasum do hami marhite garis keturunan ni ompungnami. Alani dohononnami sadari on ndang na manomba ompungnami hami. Ndang na manomba amanami hami. Manomba Ho do. Ala holong salelenglelengna do dibahen Ho tu sandok jolma di portibi on, gabe sahat hami tu saonnari mangolu. Adong do tingkina hami ingkon mulak muse tu Ho. Asa i do hataridaan, Ho do ale Jahowa sitompa parluhutan, jala na mangkaholongi hami, jala na mangalehon angka na ringkot i di ngolunami pe. Gabe huantusi hami ruhut paramaon, ruhut parianakhonon, ruhut parnatorason, ruhut parhahamaranggion, ruhut parhulahulaon, ruhut paralealeon. Sude ma tu Ho Tuhan, laos di tongatonga ni hasadaon ni ngolu on, didok hatam ida dengganna i, molo sahundulan angka na marhahamaranggi. Alai didok hata di tongatonga ni ngolunami di habatahon, adong pandohan, tampaktampak parhundul, pulikpulik pandohan, unang ma i na masa di hami. Nang pe dao pamatang nang dagingnami on, hot ma holongnami marhite asi ni roham di ngolunami. Tuhan, huhirim hami do marhite partangiangan on. Lam sopar do hami pomparan ni ompunami Ompu Pangahu Raja Silitonga boru Hutabarat. Hutanda hami do Ho Tuhannami Jesus dohot Tondi Parbadia. I ma na manggonggom hami di sandok gulmit ni ngolunami. Asa halak na marningot asi ni roham marhite ompung marhite ama, i ma halak na martoruk ni roha, jala na sai rade manjalo pasupasu sian Ho di hangoluan on. Molo huringkoti hami hangoluan mangaradoti taringot di hamatean, lam rumingkot ma hami mangaradoti taringot di hangoluan. I do ulaonnami di ombas on umbahen na hupungka hami marhite partangiangan niuluhon ni naposom na naeng pasahathon hatami tu hami sadari on. Tiur ma ulaon on Tuhan, sonang so hariboriboan. Ai holong saleleng ni lelengna do dilehon Ho mangkaholongi hami. Jala i do na naeng masa nang tu pomparannami. Dung dilehon Ho holongmi nang tu hami di ombas on, Tuhan, pangidoannami lam denggan ma parngoluan ni pomparan ni ompunami naung marsundutsundut manadingkon hami. Hami na mangolu ma nuaeng mangantusi ulaon na dumenggan dohot holongmi, mangarahut holong di bagasan Jesus dohot Tondi Parbadia, na so jadi munsat holongnami sian Ho molo ro pe tu hami hangaluton, angka arsak dohot angka na masa lan na asing. Na so jadi munsat holongnami tu Ho ale Tuhan, molo ro pe tu hami hujalo hami habisuhon, hamoraon, hagabeon. Ingkon pangkeonnami do i pasangaphon Ho di sandok golmut ni ngolunami on ale Tuhan. Jumolo urasi dosanami. Sipata lupa do hami laho marningot asi ni rohami. Holan dungo hami di manogot dilehon Ho do hosa hangoluan di hami, na so tarasam, na so tardodo, na so tarukur, jala na so tarsuhat. Ale Jahowa, binsan dilehon Ho dope di hami tingki marsaulihon hosa hangoluan on dohot tingki na torang. Pasupasu ma ngolunami pomparan ni ompunami Pangahu Raja boru Hutabarat. Pasupasu nang sisolhot tondongnami, hulahulanami. Pasupasu angka borunami. Pasupasu hami na mardongan tubu. Ramoti daging dohot tondinami ale Jesus Kristus. Sai tamba ma angka las ni roha. Dao ma angka arsak. Tiur angka dalan sidalanannami tu joloan on. Angkup ni naung pinasahatmu di ngolunami sian na salaon. Tambai angka las ni roha di natuatuanami, di angka hahaangginami, di angka ianakkonnami. Pos do rohanami di Ho Tuhan. Ndang tadingkononmu hami jala ramotanmu daging tondinami, laho mangulahon ulaon on, pahothon sada ni roha dohot holong, na dipasupasu Ho do hami di sada goar, di sada marga, di sada huta, di sada partingkian, na ingkon marserak do hami tu inganan na marragam i. Pomparan ni ompunami Pangahu Raja Silitonga boru Hutabarat. Ndang adong hami anggo so dipasupasu Ho nasida sian na hinan. Ndang adong hami di tingki on anggo so adong daompung dohot damang di ngolunami. Jala margogo ma hami molo rap dohot hahaangginami pasangaphon Ho dohot mangulahon lomo ni roham. Alani sangap di Ho ma ulaonnami sadari on. Marlas ni roha ma pomparan ni ompunami Pangahu Raja boru Hutabarat. Tarlobu na naeng bornohan ni hatami ma hami. Boanon ni naposom tu ganup hami. Asa sai tiur dalan sidalanannami huantusi hami manondong sitondongonnami. Ganda ma las ni roha, dao ma angka arsak, jala lehononmu di hami dame na sumurung di tongatonga ni ngolunami on. Pasupasu ma parsaoran on di bagasan sadari on, ale Jahowa Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Pasupasu ma pomparan ni ompunami Pangahu Raja boru Hutabarat. Pasupasu sude hami na di bona pasogit nang di pangarantoan pe. Sude ma ngolunami hupasahat hami tu Ho. Molo pe dilehon Ho di hami angka na patut i, pangkeonnami ma i pasangaphon Ho sambing mangkaholongi dongan jolma. Hatam naeng begeonnami marhite naposomi. Sai patiur roha ni naposomi, pasahathon i tu hami ganup, rap margogo hami mangantusi denggan basam. Margogo hami Tuhan manghamauliatehon i di ngolunami. Marlas ni roha ma hami rap dohot sude angka natuatuanami on, rap dohot sude angka ianakkonnami, rap dohot sude angka hulahulanami, rap dohot sude angka borunami, rap dohot sude angka alealenami. hami na marhahamaranggi, rahut ma di bagasan holongmu. Huparsaulihon hami ma hatami apala di ombas on, dohot ende nang tangiang pujipujian, mangasahon Kristus Jesus parholong i. Mauliate ma di Ho ale Tuhan. Amen. Tapuji Tuhanta, marende hita sian Buku Ende nomor 753 ayat 1. Martangiang pangondianon sian hulahula. Tapasada ma rohanta, martangiang hita. Debata Jahowa Amanami, marhitehite Jesus Kristus, Tuhan, nampuna huriam dohot nampuna hami. Ndang hasuhatan hami denggan ni basam, na mangaramoti daging nang tondinami be. Ro sian luat inganan tempat tinggalnami be, sian angka luat parserahan pangarantoan i, nang di na humaliang bona pasogit on, luat Desa Onan Ronggo Dua dohot na humaliangna. Mauliate di Ho Amang pardenggan basa. Ala denggan ni basam na manuathon holong ni roha na sian Ho i, dohot sada ni roha na nipodahonmu tu pomparan ni Pangahuraja Silitonga boru Hutabarat di bona pasogit on nang di luat parserahan i. Boi saroha sapingkiran nasida mamungka sian angka taon naung salpu, panangkokhon saringsaring ni angka ompung nasida naung parjolo manadingkon hami. Dohot dipeakhon i, dipasahat, dipamasuk tu tugu naung pinajongjong nasida, dohot simin na marsusun, batu na marlapis-lapis. Mauliate di Ho Amang pardenggan basa. Ditumpahi Ho do roha nang pingkiran nasida, boi marsada ni roha patulushon i. Jala boi tahap demi tahap dipatupa nasida i, hombar tu adat habatahonnami na parpudi di angka minggu naung salpu. Martonggo raja nasida, rap dohot sude raja ni hulahula nasida, raja ni angka dongan tubu, pamoruon nasida. Songon i ale Tuhan pangalambungi pamarenta setempat. Ale Tuhan, i ma las ni rohanami sadari on. Tongon, tanggal 26 Juni taon 2025, di parnangkok ni mataniari on ale Tuhan, sitompa langit, sitompa mataniari, silehon udan di tingkina, silehon ombun. Marsangap ma Ho ale Tuhan di ulaon sadari on, marhite panuturionMu di raja ni hasuhuton, protokol nang tu parsinabung, maradophon raja ni hulahula nasida na mabaen Hutabarat Sitompul nang hulahula ni bolahan amang Sihombing. Ho ma na marmulia ale Tuhan, di angka pangkataion, di angka na masipasaoran holong dohot dame, hombar tu adatnami. Torop so piga na so haru sahat dope ale Tuhan, ontangan ni pomparan ni pangahur Raja Silitonga boru Hutabarat, ro sian luat inganan parserahan i Tuhan tu inganan on. Unang alang asi ni rohaM. Pasupasu saluhutna pengemudi di angka kendaraan na marragam i na nikendalihon nasida. O Tuhan Debata Amanami, nunga tangkas dipangido tangiang pangondianon sian bona hasuhuton pomparan ni pangahur Raja Pandita B. Silitonga na dogmatis dohot etis. I do tutu ale Tuhan, Ho do na ingkon marsangap. Jala ingkon marsada sude pomparan ni pangahur Raja Silitonga boru Hutabarat di dia be pe nasida maringanan beraktivitas. Mangelehelek ma hami ale Tuhan. Di angka sundut na umposo pomparan ni pangahur raja di dia be pe nasida. Mulai sian PAUD, posoposo, tingkat SD, SLTP, sahat tu na di perguruan tinggi. Ho do ale Tuhan, mual ni habisuhon dohot parbinotoan. Asa dituru nasida angka natuatua nasida ale Tuhan, dung on marsomba martangiang tu adopanMu, asa generasi sundut na umposo sipartangiang na radot di adat denggan marsaor secara manusiawi tu angka jolma. TambaMu hapistaran ale Tuhan di nasida, di angka na mangalului angka parkarejoan na tama, asa jumpang nasida dope pasupasuMi. Na mangalului parkarejoan sebagai pegawai negeri manang PNS pe i, di eksekutif, di yudikatif, legislatif, di dia be pe nasida ale Tuhan. Ho ma na mamasumasu. Ai Ho do ale Tuhan mual ni pasupasu. Naung manaburhon pasupasuMi di pomparan ni pangahur Raja Silitonga boru Hutabarat. O Tuhan Debata Amanami, tontu i adong angka pargumulan ni keluarga pomparan ni pangahur raja, angka anak matoras dohot boru magodang na so marhasohotan. Sai patongon ma ale Tuhan angka sirongkap ni daging nasida. Umbotoan do Ho ale Tuhan angka na talup di nasida. PargogoanMu angka natoras memotivasi margogoihon sape. Ale Tuhan, pasupasu nasida saluhutna di angka ulaon na marragam i ale Tuhan, na duduk di pemerintahan, di angkatan bersenjata pe i, polisi pe i, di angka penegak hukum, asa marsahala nasida ale Tuhan menjadi abdi negara, abdi rakyat. Angka na marwiraswasta ale Tuhan, na martigatiga, na di perusahaan manang pegawai pe nasida di angka swasta i. Ho ma na mamparbisuhi, na mamparsahalai, asa diparhatopot nasida ulaon i parhitean ni pasupasuM manarihon rumah tangga nasida. O Tuhan Debata Amanami, pos do nang rohanami, acara demi acara annon, naeng panduan ni protokol nang parsinabung nasida, rap dohot angka undangan. Ho ma na mangaramoti, na patiurhon. Pamenak luat on ale Tuhan. Songon i angka pargonsi pe, parpande musik, asa tung renta dibuathon nasida angka ulaon budaya Bataknami dalan pasangaphon Ho dohot patuduhon na masihaholongan angka na marhula marboru, angka na marhaha maranggi. Antong Tuhan, nunga marsipanganon hami, marsiinuman, ale Tuhan, sarapan di parnangkok ni mata ni ari on. Tumpak pasupasuhon ma i tu pamatang nami be, asa mangkorhon gogo na imbaru pamatang nami pasangaphon Ho. Laos songon i Tuhan, parhobas catering pe, sai parbisuhon hamu pargogoanmu, laho manarihon angka konsumsi ni angka undangan on, asa marpangomoan na tama nasida. Laos songon i hami sehat saluhutna, mangkapadothon parsaoran nami nang ulaon nami siganup ari. Sesa hami Amang sian dosa nami maradophon hami sama hami, lumobi maradophon Ho. Basa badia hami martangiang tu adopanmu, tama hami hasahatan ni pasupasum. Sai jalo ma hami marhitehite Anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami, martangiang hami tu Ho. Amen. Tapuji Tuhanta, marende hita sian Buku Ende nomor 461 ayat 3. Tapasada rohanta, martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut nasa roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Debata sitolu sada, Ama, Anak dohot Tondi Porbadia, Debata bona ni hatuaon dohot hangoluannami. Pinuji pinasangap ma goarmu na sumbadia i di bagasan manogot on, di ari na uli, di bulan na denggan, di parnangkok ni mata ni ari. Tongon marpungu do hami sude pomparan ni Pangahur Raja Silitonga boru Hutabarat, na ro sian angka luat na ualu, sian angka tano parserahan ni nasida. Pasahathon mauliate mardongan pujipujian tu adopanmu di sude denggan ni basam mangarorot ngolu nasida. Sadari on patupahononnami paresmian tugu ni ompu nasida Pangahur Raja Silitonga boru Hutabarat. Andorang so resmihon hami ale Tuhan, jumolo hami bohalonmu marhitehon hatami. Ro ma Ho mamasumasu hami, pangkulingi ma hami marhitehon Tondim, asa rap mangantusi hami hombar tu pinodaon ni hatam di bagasan manogot on. Marhitehon Kristus Jesus martangiang hami tu Ho. Amen. Huria ni Tuhan na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, lumobi ma nang di hamuna sude pomparan ni Pangahur Raja Silitonga boru Hutabarat, barita na uli sipasahatonnami di tongatonga ni parpunguanta di tingki on. Huenet hami sian buku ni panurirang Jeremia bindu 31 ayat 3 sahat tu ayat 6, songon on ma didok disi. Nunga tibu hian diida rohangku, Jahowa, ninna Ibana do. Haholongan saleleng lelengna hubaen mangkaholongi ho. Dibahen i hutogutogu ho marhitehite asi ni roha. Paulionku dope ho muse asa tung tipak ho ale Israel, marjegarjegarhon arbakmu dohot muse, jala ruar marhalianghaliang rap dohot halak na marlas ni roha. Ingkon pungkaonmu dope angka porlak anggur di dolok Samaria, laos halak na umpungkasa manganhon parbuena. Ai ro do ari sogot, joujou ma disi halak parjaga di dolok Epraim. Beta ma hita, asa nangkok hita tu Sion, mandapothon Jahowa Debatanta. I do sahatna. Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Selamat ma tu hamuna sude pomparan ni Pangahu Raja Silitonga boru Hutabarat di bagasan sadari on, di na mamestahon paresmian tugu ni ompunta i hita. Nunga ro hamu sian angka luat pangarantoanmuna tu bona pasogit on. Anggiat ma tu joloan ni ari on ditumpai Tuhan, ditambai Tuhan di hamuna angka pangabahan di ngolu pardagingon, lumobi ma nang di ngolu partondion. Huria ni Tuhan na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, molo sian adat di hita halak Batak, ulaonta sadari on, on ma horja na paduahon na tumimbo. Anggo na parjolo, i ma mangaresmihon suman manang patung. Na paduahon tugu, na patoluhon sogit, na paopathon simin, na palimahon tambak. Jadi, holan dibaen hamu muse sahali nari ulaon mambaen suman manang patung ni ompunta Pangahu Raja Silitonga, na berarti nunga sada be, satingkat nari nama. Boi ma dohonon disi, naung maduma ma hamu sudena, pomparan ni Pangahu Raja Silitonga boru Hutabarat. Sadari on dipataridahon hamu nama i, hadumaonmuna i ndang hinorhon ni angka umbahen na mamora ate. Ndang alani godang sinamot, daong. Alai hadumaon na jumolo naung marga sahali, dos ni roha, sada ni roha, laho patimbohon tambak manang patimbohon goar ni ompu niba. Boi dos roha na marhahamaranggi. Molo mangkatai hami dohot amang ompung si Joel, pitu sundut ma Pangahu Raja tu hamu pomparanna. Bahkan nunga lobi rate. Artina disi na berarti nunga adong 100 taon lobi ompunta Pangahu Raja tinggal di bona pasogit on, jala maringanan di onan runggu on. Jala nunga godang be luat angka parserahanmuna, pinaborhat ni tangiangna, jala pinaborhat ni sude meme dohot poda naung sahat tu hamu. Marhitehon hata dohot barita na uli na sian Debata. Angka amang dohot hamu inang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Tarbuang bangso Israel tu habuangan Babel, ala dosa nasida na manomba ganaganaan. Gabe di bagasan gomgoman ni Raja Nebukadnesar bangso i lelengna 70 taon halak Israel di habuangan i. Tung mansai na bernit situtu do na niae ni halak Israel di habuangan i. Binaen ni haturan sian raja Babel. Di situasi na sisongon i ma Jahowa patolhashon hatana tu halak Israel marhitehon panurirangna si Jeremia. Paboa pamasahonon ni Jahowa ma di halak Israel, mamboan mulak halak Israel tu huta ni nasida di Jerusalem. Dipabotohon Jahowa tu bangso i, Paboa haholongan saleleng ni lelengna dibahen Jahowa mangkaholongi bangso i. Jala ditogutogu marhitehite asi ni roha. I do na nidokna di ayat 3 i. Nunga tibu hian diida rohangku Jahowa, ninna ibana do. Haholongan saleleng lelengna hubahen mangkaholongi ho. Dibahen i hutogutogu ho marhitehite asi ni roha na marlapatan. Ndang dijujur Debata angka pangalaosion ni bangso i. Atik pe tarbuang nasida, ndang laos di habuangan i nasida salelengna dipasombu Debata. Marpangulahi do roha ni Jahowa mida bangso na niasianna i. Huria ni Tuhan, bangso Israel sada bangso na pinillit jala na niasian ni Debata, laho papatarhon huaso dohot sangkapna di portibi on. Dipabotohon disi tongtong do asi ni roha ni Jahowa mangasihi bangsona i. Pangasihonon ni Debata di bangso Israel. Paboa didok di ayat 4 i: Paulihonku dope ho muse, asa tung tipak ho ale boru Israel. Marjagarjagarhon arbakmu do ho muse jala ruar marhalianghaliang rap dohot halak na marlas ni roha. Huria ni Tuhan na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Las ni roha na masa di halak Israel, na binuan ni Jahowa nasida mulak sian habuangan i. Di na mulak bangso i sian habuangan tu Jerusalem, huta ni nasida i, loason ni Debata ma halak Israel mamungka angka porlak anggur di dolok Samaria. Gombaran tano na napu, gombaran huta na duma, gombaran huta na tung mansai na denggan. I do umbahen na didok, ingkon pungkaonmu dope angka porlak anggur di dolok Samaria. Laos halak na umpungkasa manganhon parbuena. Ganup halak Israel na mulak tinogion ni Jahowa sian habuangan i, mamungka porlak anggur di nasida, laos nasida do manganhon parbuena, manang loason ni Debata do nasida laho manggotil sian angka na niulana di tano na niulana i. Laos di ari sogot dungkon mulak jala maringanan halak Israel di huta nasida, jala mamungka nasida di ulaon siganup ari. Lumobi ma i patupa partangiangon tu Jahowa nasida, lam tamba haulion dohot hatongamon ni huta i sian angka luat humaliang nasida. Didok di ayat 6 i: Ai ro do ari sogot, joujou ma disi halak parjaga di dolok Epraim. Beta ma hita asa nangkok hita tu Sion mandapothon Jahowa Debatanta. Adong koor na mandok, o Sion na uli, tongam do ho. Huta Jerusalem manggombarhon haulion, hatongamon. Paboa di tongatonga ni luat i nunga masa be dipungka halak Israel pamujion partangiangon tu adopan ni Debata. Jala nunga masa be di tongatonga ni halak Israel mamparhatopothon di tongatonga ni ngoluna. Debata do na mamasumasu nasida. Debata do na manompa nasida dohot na paruarhon nasida sian tangan ni Raja Nebukadnesar. Boi muse mulak mangingathon huta ni nasida i. Damang dainang, na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Songon naung pinamasa ni Debata di tongatonga ni halak Israel, asi ni rohana i manongtong sahat nang tu hita di bagasan partingkian on. Mangihutihut do asi ni roha ni Debata di tongatonga ni pardalanan ni ngolunta. Tarida ma i sian pangkophopon ni Kristus Jesus di hau pinorsilang i, jala dilehon di hita ngolu na manongtong i, i ma surgo hasonangan i. Dipalua hita ndang sian habuangan Babel be hita na dipalua Debata, alai sian gomgoman ni dosa dohot hamatean Debata paluahon hita di bagasan mudar ni Kristus na durus di dolok Golgata. Haluaon na pinasahat ni Debata di halak Israel, haluaon secara pardagingon laos patoguhon ngolu partondihon di nasida. Alai anggo di hita halak Kristen, haluaon i, haluaon secara pardagingon, lumobi ma i haluaon secara partondion. Sambulon ni tondinta i, surgo hasonangan dipasahat Debata tu hita. Dibahen i, partingkian saonari di ngolunta on dilehon Debata laho padengganhon ngolu ni partondionta marhitehon ulaon na denggan siulahononta siganup ari. Songon na pinatupa ni halak Israel, dungkon mulak nasida tu huta ni nasida di Jerusalem, dipungka nasida laho patupahon pardengganan, bahen pardengganan ni ngolu di pardagingon nang di ngolu partondion. Songon i ma nang di udut ni pardalanan ni ngolunta siganup ari, angka amang. Ingkon patupahononta padengganhon ngolu ni partondionta marhite angka ulaonta na denggan di siganup ari. Masinalnal do asi dohot denggan basa ni Jahowa tu hamu sude pomparan ni Pangahu Raja Silitonga boru Hutabarat. Di angka luat parserahanmuna ganup, lumobi ma nang na tading di bona pasogit on. Nunga torop maribur be hamu pomparan ni Pangahu Raja Silitonga. Jala songon na hudokkon hami nangkaning, nunga lobi 100 taon naung diparorot Debata parngoluonmuna marhitehon angka hahipason nang pangabahan na denggan dijalo hamuna. Lumobi ma di ari sadari on, di naung dapot di hamu tantamna do rajomna, rim ni tahi do gogona. Mangulahon ulaon sadari on, asa ia tu dolok hamu rap nangkok, ia tu toruan hamu rap turun. Anggiat marhitehon ulaonta di bagasan sadari on, pamasahonon ni Debata di hamu mamungka paulihon muse parngoluonmuna. Songon tangiang pangondihanon naung pinasahat ni amang pandita Nababan dohot amang pandita Silitonga. Jadi pandita sian Silitonga, pandita nang sian hulahula Nababan, pandita muse nang sian HKI. Puji Tuhan, artina disi semakin singkop pasahaton ni Debata paulihononna ma di hamu sada ngolu na imbaru. Amen. Asa boi paulihonon ni Debata sada ngolu na imbaru di hita. Salah satu kunci pokok utama di tongatonga ni parngoluonta songon halak Kristen hita, ingkon olo hita mameop dohot mangulahon hata ni Debata di tongatonga ni ngolunta. Songon na nidok ni parpsalmen, ida ma ulina i, dengganna i, molo rap saundulan angka na marhahamaranggi. Molo pe ndang adong na boi rap hundul hita dison, na tading na di bona pasogit on, tatangiangkon ma tu ari na mangihut, asa dipungka Debata muse di nasida na umbuli. Parrohaon, i do na rumingkot. Mamungka na umbuli di bagasan parrohaon, anggo di ngolu hamoraon, hatop do mamungka i. Alai di ngolu parrohaon on, mansai maol do. Holan sogo rohangku tu amang sianjuon, patean digan pe, molo ndang olo ahu paulihon mamungka rohangku na umbuli, ndang boi pangkulingonkon. Sahat ro di mardomu di tano rara ninna i. Alani angka amang dohot hamu inang, tapauli rohanta jumolo, ai Debata naeng paulihon hita. Jala nunga dipauli Debata ngolunta on di bagasan Kristus i. Kehidupan baru, hidup baru Tuhan berikan bagi kita. Maka setiap orang yang telah diselamatkan oleh Tuhan mau dan harus tinggal di dalam kehidupan yang baru itu. Orang yang mau dan tinggal di dalam kehidupan baru itu, dia akan mendapatkan, didok nangkaning, aha pe na niulam, parbuena i pangantononmu. Gotilhononta ma i marlipat-lipat ganda haulion na taula di bagasan ngolunta, lumobi ma nang di bagasan sadari on. Tarida jala marhabungaran ma marhitehon ulaonta di bagasan sadari on. Dimemehon hamuna do tu angka sundut na umposo, asa tu sundut-sundut na mangihut adong di tonga-tonga ni generasi ni angka na umposo roha na sai tongtong paulihon bona pasogit, songon na nidok ni mantan gubernurta Raja Inal Siregar, marsipature hutana be. Hajongjongan ni tugu Pangahor Raja Silitonga di bagasan tingki on paingothon dohot mansosohon tu hita, luat onan runggu on ma bona pasogitna, jala luat onan runggu on ma inganan haborhatanta laho manjalahi dohot mangalului di ngolu siganup ari nang di ngolu partondion. Antong, huria ni Tuhan na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, tapatupa ma partangiangon di ngolunta ganup ari dohot marhitehon angka pomparanta i, asa lam timbul dohot marsangap Jahowa di tonga-tonga ni ngolunta. Dibahen i, olophon hamu ma Tuhan i marhitehon hata pandohan, haholongan saleleng ni lelengna Jahowa mangkaholongi ahu, jala ditogu-togu ahu marhite-hite asi ni rohana. Amen. Martangiang ma hita. Sungguh kami sangat berterima kasih, ya Tuhan, buat sapaan firman-Mu saat ini, yang mengajarkan kami bahwa Engkau telah membentuk kami menjadi baharu oleh karena penebusan Kristus Yesus di kayu salib. Engkau menginginkan kami semuanya, ya Tuhan, supaya hidup baru dan membentuk sebuah kehidupan yang benar, yang layak di hadapan-Mu, dengan perbuatan-perbuatan yang baik sesuai dengan firman Tuhan. Ajarlah kami agar kami tetap tinggal di dalam firman-Mu, dan agar kami tetap Engkau bentuk kembali dengan kasih dan anugerah-Mu kekal selama-lamanya. Terima kasih, Tuhan, buat hari yang indah yang telah Tuhan berikan saat ini. Terkhusus buat keturunan Pangahor Raja Silitonga, boru Hutabarat, Dari perantauan mereka masing-masing datang ke bona pasogit kami ini, mengadakan sebuah acara syukuran, sukacita. Oleh karena anugerah dan berkat-Mu Engkau limpahkan bagi mereka, sehingga di tahun-tahun yang lalu mereka boleh merencanakan sebuah perencanaan sejak dari pengadaan batu pertama Tugu Pangahuraja Silitonga hingga pada penggalian tulang belulang, dan pada saat ini peresmian tugu tersebut. Mereka mengundang semua hula-hulanya dan juga kami pemerintah desa di Desa Onan Runggu Dua ini. Hadirlah Engkau, Bapa, di tengah-tengah acara kami, dari awal hingga akhir, supaya nama-Mu semakin kami muliakan dan kami tinggikan lewat persekutuan kami ini. Kami yakin dan percaya bahwa Tuhan akan melimpahkan berkat-Mu buat semua keturunan Pangahuraja Silitonga. Engkau berikan kesehatan, Engkau berikan sukacita bagi mereka. Lewat pekerjaan mereka setiap hari, Engkau lipatgandakan apa yang mereka kerjakan lewat hasilnya. Engkau berikan, Tuhan, juga pekerjaan yang layak bagi mereka. Engkau berikan juga, Tuhan, kenaikan pangkat di dalam pekerjaan. Semuanya keturunan Pangahuraja Silitonga, Kau jadikan menjadi saluran berkat di mana pun mereka berada. Kau jadikan mereka menjadi orang-orang yang tetap senantiasa menyinari, menyinarkan kasih, damai sejahtera, dan juga sukacita yang berlimpah-limpah. Kami yakin dan percaya, ya Bapa, jika Tuhan hadir dan bersama-sama dengan kami saat ini, semuanya kami akan penuh dengan damai sejahtera. Hadirlah Engkau, Bapa, terimalah doa kami ini. Kami mohon, ampuni kami atas segala dosa dan kesalahan kami, agar kami layak menerima berkat-Mu. Terpuji Engkau kekal selama-lamanya. Haleluya. Amin. Songon tanda ni las ni rohanta di bagasan partingkian on, tapasahat ma pelean hamauliateonta tu adopan ni Debata, laos marende ma hita, Di Ahu ma, o Tuhan. Ayat 3. O Tuhan, di las ni roha i, Haleluya, Tuhan, di sitaononki, di sude partingkian, di sude inganan. Tuhan, di ari-ari. Musik. Martangiang ma hita pasahathon peleanta tu adopan ni Debata. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni pasupasu dohot silehonlehon ro di angka denggan basa na mauliutus. Mauliate ma husombahon hami tu Ho, ala dipasupasu Ho do ngolunami. Hupasahat hami ma tu Ho dirinami nang sian na nilehonMi tu hami. Sai jalo ma i gabe pelean na hushus di adopanMu. Asi ma rohaM, sai pasupasu ma pelean na hupasahat hami tu Ho. Asa huparhaseang hami i laho patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM na badia i, asa lam patar huida jala huboto hami godang ni silehonlehonMu di hami. Sai ajari ma hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, huhut pasahathon peleannami dalan laho pasangaphon Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita mangidohon di tangiang hatopan i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma di hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa dompak hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Pungka hamu ma ulaonmuna di bagasan sadari on, rap dohot Tuhan i, jalo hamu ma pasupasu na sian Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala sai asi ma rohana mida hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna. Amen. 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 Shalom. Horas ma di hita. Hupasahat hami ma tu protokol manang panitia. Mauliate di amang pendeta dohot amang inang ruas ni parhalado ni hurianta HKI. Anggiat ma tutu didongani Tuhanta ulaonta, jala dituturi hita laho mangulahonsa. Hombar tu hubereng liturgi dison di acara i, asa borhat hita tu tugu ni ompunta. Ala disi acara peresmian di hajongjongan ni tugu ni ompunta. Borhat ma hita saluhutna. Baen ma musik i amang. Mangiringi hami jo. Mardalan do, mardalan. Aja naik guna i do. I do. Oh, nasa motor na adong di dalan i unang marambatan. Pangidoan nami, pangidoan nami masuk tu lapangan ni SD. Disi ma parkiran. BK 1874. Minta tolong sian hami protokol dohot hasuhuton. Olo, olo. Laos songon i ma di tulang nami Nababan, hulahula nami Hutabarat, ro di saluhutna hulahula nami naung adong ro tu inganan on. Rap ma hita raja nami. Rap ma hita, sauduran ma hita saluhutna. Songon i hita na marhahamaranggi. Taundurhon ma hasuhuton tabolon, hasuhuton bolonta. Taundurhon ma, rap ma hita saluhutna.